Nyob zoo na cov kwv tij na, saib na, saib peb ua teb nyob Amelikas teb ne ntsia, ua teb loj npaum li no na. Tag nrho plas nto plaj loo rau puag nram huv tib si. Kuv yuav maj mam mus rau nej saib na, peb ua teb loj kawg li. Peb tso dej los nphau nphwv ntau cas ntau na, hnub puas no ces ua tiav tiav mam rov qab muab tso nej saib ib tom na, peb ua teb loj kawg nkaus li. Ntawm nej pom no ces yog kuv tsev neeg li os. Peb ua teb nyob rau hauv Fresno na, ces loj kawg nkaus li, dav kawg ua tiag tiag. Ib ncua muag ib ncua muag ib ncua muag xwb os. Cov no mas yog teb zaub, teb kua txob thiab teb tauj dub, ob peb yam na. Ces qhov nej pom ntawm no ces yog kuv family os, yog kuv khoj khuam no kuv tsev neeg ua na. Ces tag nrho cov nej pom uas lawv ua dawb vog ntau ntau ntawd na, cov ntau ntau ntawd na, qhov no lawm tid mas tej zaum yuav ntev qhab li ntawm 200 tawm feet, 200 tawm foot los yog li cas hais tsis tau lus Thaib lus Nplog lawm na. Ntshe tshaj li 200 tawm feet rau saud na. Ib kab qhov no dawb dawb ntawd los puag tim qhov kawg nkaus ntug tid na, tej zaum tshaj li ntawd. Ces sab pem ntawd na, sab pem tsis tau uas khwb ntaub yas no no ces yuav cog uas txhua tsav txhua yam zaub na, cog zaub xa rau tab laj thuaj pais na ces tag nrho pheev uas nej pom nrau av daj rhuv no ces yog kuv tsev neeg ua, lawv yuav ua zaub, lawv yuav ua zaub. Twb tsis tau tag li no xwb, tshuav ntau heev na. Tiaj ntees no puag tim cov hav ntoo tid na yog tag nrho na. Yog kuv khoj khuam ua teb tag nrho na. Nej ib txhia nej tsis paub nej xav tias peb nyob Amelikas peb ua dab tsi no peb ua no xwb. Ok, yog kuv niaj hnub mus muag vaj muag tsev thiab mus muag liaj muag teb muag nim no lwm yam sab tod. Niaj hnub hais xov xwm rau nej mloog rau ub rau no tab sis mas uas ntawm tsev neeg no ces peb yeej ua teb loj heev na. Qhia na, kuv txiv kuv niam lawv twb tuaj ua teb nyob Amelikas teb no tau 35 lub xyoos. Muaj tib lo lus kuv kawm tau ntawm kuv txiv na, kuv txiv hais rau kuv hais tias me tub, kuv twb tsis paub ua dab tsi li peb thiaj txom nyem. Yog kuv paub ces kuv yeej ua txhij ua txhua lawm. Hais rau koj hais tias kuv mas khwv kawg nkaus na, kuv txiv hais li ntawd na. Ces kuv txiv ua dab tsi? Kuv txiv ua teb li no xwb mos. Kuv txiv ua teb li no na, kuv txiv ua teb los tau 35 lub xyoos no nyob Amelikas teb na. Es tag kuv txiv tiam neej lawm los txog kuv es peb tseem rov qab ua teb thiab os qhia nej sawv daws. Ua laj ua kam ua txhij ua txhua, ua hauj lwm hauv company hauv npaum li xav ua txhij ua txhua los lawm. Ua hauj lwm nyob rau hauv nom tswv xub ntiag los ua dhau los lawm, 20 tawm xyoo dhau los. Ces los txog rau niaj hnub no ces kuv tsev neeg tseem rov qab los ua liaj ua teb hnyav npaum li no qhia nej sawv daws paub na. Tag nrho cov nej pom pem no los mus rau plas no tib si, los mus rau puag tid ces yog tag nrho, tseem tshuav plas tom kuv nraub qaum twb tsis tau thaij nej saib. Ib pliag no kuv mam muab thaij ntxiv thiab. Nej cov nyob hauv Fresno no thiab cov tuaj kev deb tuaj na tsis muaj zog ua no ces tej chim nej hu rau kuv thiab. Ces ntuj puab tom ntej no ces uas thiaj tau nim no tiv tauj nej sawv daws tuaj pab kuv ua liaj ua teb thiab. Ntawm no yog kuv tsev neeg poj niam na, tus khwv khwv number ib kiag nyob rau ntawm lub tiaj no. Ces kuv coj nej mus saib tom no ntxiv. Tsis tau tag li na, ntau heev na. Cov tom no mas uas ntiav zog cog tag lawm. Xyov nws yog pes tsawg es kawg tsis paub li los. Ntau txhij ntau txhua xwb ces nrau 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 tag ces uas cog ntau hnub thiaj tag. Saib na, nej cov nyob Nplog nyob Thaib nyob Nyab Laj no nej saib na, peb nyob Amelikas teb peb tsis yog tau zoo, peb khwv khwv tas zog li thiab. Niam ua niam, txiv ua txiv, khauj khuam ua niam pog txiv yawg, nws muaj nws hauj lwm ua tag nrho tib si. Peb tsev neeg ua teb tau 35 xyoo no qhia nej. Suav kiag txij xyoo 90 ntawd tuaj poob kiag rau Amelikas teb no ces kuv txiv thiab kuv niam lawv ces yeej ua teb puag thaum 90 ntawd los mus ti nkaus rau 2025 no li. Ua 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 lawv muaj hnub nyoog 70 xyoo tag. Tag no cov no yog tag tib si. Cov no yog dab tsi kuv mam coj nej mus saib ti ti yog dab tsi. Tab tom cog tag nrho no, kuv coj nej mus saib, saib zoo na. Tauj dub. Peb tso dej ntawm cov kav phaij no mus no tod nej ntsia, tso dej no mus na. tso dej meem mias li no, teb chaws no peb ua na tso dej meem mias no na. Ces teb tauj dub loj li loj, dav li dav. Tag nrho tej no puav leej yog tag huv tib si na. Yog tag nrho huv tib si, yog kuv khoj khuam thiab yog peb li liaj li teb, peb ua liaj ua teb loj npaum li no kuv muab thaij me ntsis rau nej kom nej pom hais tias peb nyob Amelikas teb no peb khwv npaum li cas. Nws tsis yog hais tias nws yuav txawj txawj ntse ntse ua dab tsi, nws tsis yog. Thu la kij kas loos thun, investment financial pes tsawg puas yam, txawm peb yuav paub npaum li twg los peb tseem yuav tau los mus nrog tej laus xyuas kev noj kev haus thiab. Es ua liaj ua teb thiab kuv tsev neeg peb ua teb nyob rau lub nroog no, cov lawv paub ces paub lawm, ho nej ib txhia nyob kev deb nej tsis paub ces qhia rau nej os. Kuv txiv peb ua liaj ua teb tau 35 xyoos los nyob rau Amelikas teb ua tag ib tiam neeg. Kuv niam kuv txiv tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis nkawd laus laus lawm. Ces tam sim no ces peb cov me tub me nyuam ces peb los txais ua tau thiab. Peb cov mus ua hauj lwm, kuv cov muam lawv puav leej yog ua nais maum, ua registered nurse na, nyob rau tej hoo maum, thiab cov mus ua nais khu los muaj, cov mus ua nim no muag khoom online los li cas los muaj tag. Peb cov mus ua nais maum nais khu los muaj tag. Nyob li kuv kiag los kuv ua hauj lwm nyob rau nom tswv ces kuv twb ua tau 20 xyoo no ces kuv so lawm. Thiab qhia ua nais khu nyob hauv DMV, qhia nais khu qhia ntawv, qhia ua ntau tsav ntau yam li os. Ua tau 20 tawm xyoo no nyob Amelikas teb no ces kuv so kas xiam na, kuv tsis kov cov ntawd ntxiv lawm rau qhov txaus txaus lauj. Ces yav muaj hnub nyoog zog me ntsis no ces noj caj kuv los hais xov xwm rau nej mloog txhua txhua hnub lawm no ces kuv tsev neeg ces peb ua teb loj npaum li no na es muab tham rau nej sawv daws paub li ntawd. Cov no yog cov pib xwb os. Ces thaum pib tau na ces zoo li cas, ces zoo li ntawm kuv nrab qaum kuv tab tom yuav tsom nej saib no. Nej saib no lawm, teb tauj dub ntau npaum li no na, phwj yaws li no na. Puv tag tej liaj, ti nkaus kaum vaj kaum tsev, ti nkaus puag tim no. Tab sis mas sab ntawm no mas nws tsis yog kuv tug lawm, nws tsis yog peb cov neeg tug lawm. Sab no yog kwv tij Hmoob, ib yim kwv tij Hmoob li lawm. Peb cov ces ua tau los ces yeej loj, tiav tag ces yeej loj npaum li no na. Ntawm no yog kuv lub tsheb. Thaum kuv los Thaib teb thiab Nplog teb ces kuv yeej xav hais tias yog kuv coj tau kuv lub tsheb no los dhia rau tim teb chaws Thaib ko mas ntshe peb yuav thauj tau khoom ntau thiab no na, kuv xav li ntawd. Cov no cov muaj zog cov F250, cov no mas loj heev, muaj zog kawg nkaus. Ok, kuv tso nej saib me ntsis li ntawd na. Es tseem tshuav rau puag sab pem kuv twb tsis tau thaij, tau caij kuv mam thaij nej saib. Qhia me ntsis rau nej tias peb khwv khwv kawg no nyob Amelikas teb na. Peb yeej khwv khwv kawg, kuv tsev neeg ces thaum ub peb nyob rau hauv, kuv yug nyob rau hauv kheem Vias Cas na, ces cov laus mam li coj tuaj Amelikas teb thaum muaj 6 xyoo. Ces tuaj ua lub neej nyob Amelikas teb no tau ntau xyoo lauj, puag thaum 90 los txog tav no 30 tawm xyoo lauj, deb kawg nkaus. Tiam sis suav txij hnub peb tuaj txog Amelikas teb los txog hnub no ces peb ua teb xwb na, qhia nej na. Kuv tsev neeg kiag kuv niam kuv txiv lawv ces ua teb tau hnub nyoog txwm, kuv txiv twb 82 xyoo xyoo no lauj, tseem muaj txoj sia nyob. Ho kuv niam ces pab mas yog 80 xyoo rau xyoo no thiab, muaj mob mus tsis tau qhov twg lawm ces tam sim no peb cov me tub me nyuam peb ho ua hauj lwm ces peb kab xiam ntag lawm ces toj no toj pais ces peb rov qab los tsuj tej laus tej hneev taw thiab rov qab los ua liaj ua teb ntau npaum ntawd na. Es muab tsom nej saib li ntawd, ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua. Es leej twg nyob Fresno no ces npaj na, tej cov kam ua zog no npaj es hu rau kuv thiab. Thaum uas qoob loo siav no ces nej thiaj li tau tuaj pab kuv, ua tsaug.